Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. NDA wui Droupadi Murmu na maikha samphang haira. Thotchanli khare sāda tribal shanaona India wui President ngapham khuihaora. Go to Hills wui vang financial autonomy mikhavai pohaira. Laikha ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajoina pāmida lei, paowui meisaina nganā ngamsa. India wui thāda kaphangā President election li Droupadi Murmu na kahaira. Polling achonthang sāda khamet aya Parliament House li shānlaga NDA wui candidate Droupadi Murmu na opposition wui Yashwant Sinha li khamet 11 eina mataida yuihaira. Election li maikha samphangda Odisha Rairangpur wui richumnao Droupadi Murmu na India wui tribal shanao President kharing sāhaira. Arui President phungda khalei Ramnath Kovind wui otpam angarit ajawui tarik 24 thang paiki kachina. Murmu na President ngapham khuikhavai tuingashit tarik 25 thang khuikida lei. Aya khamet kashan round kakathumali NDA candidate Droupadi Murmu na polling khametwui akhum tangkhai lāngda samphang haoda saikora mashankuplala India wui presidential election li Murmu na yuihaira kaji theikhui kahaina. Battle against opposition nominee Yashwant Sinha by a huge margin. Murmu hi zingkum 64 India wui President Adivasi khare kala shanaona kasā kakhane ngasāra. Murmu na Odisha Assembly li term khani 2000 eina 2004 zangda minister la phungsāya. Kala 2015 kum Murmu li Jharkhand wui governor kapangsangda state chiwui shanao governor kharing sāya. Aya khamet kashanli Murmu na tangkhai lāngda khuihaira kaji eina opposition wui candidate Yashwant Sinha na Murmu wui khayuili congratulate kasā Twitter li kapishoka. Richumnaobingli ngasoda Droupadi Murmu li congratulate sāli kaji hāngda India wui thāda kaphangā President na khangachee kala michang maleila Constitution yazebo ngākkhamiva ngasāranu da Sinha na kapishoka. PM Narendra Modi nala Droupadi Murmu li congratulate sāda ningyāng khaung phongshoka. Go to Hill 2.0 program wui ningrin ungshungshap khavai financial autonomy kala budget allocations ngateida milu da All Tribal Indigenous Peoples Organization of Manipur, ATIPOM na pohaira. ATIPOM na kahāng sorkarna funding mirada khalei maongli yanglaga Go to Hills 2.0 wui target ungshungrarki kaji maningmana. Go to Hills 2.0 khuirā khamiwui vang CM Biren na kathān Manipur sorkarli mayāngai kala katomngaiakha financial autonomy kala budget allocations makhalei sorkarwui programs kala initiatives bing lairikli aming mang eina leihaowa kaji hi organization china hānga. Initiative chi launch kasā sāda Tribal Affairs and Hills kala Health Sector zangda lupā 37.34 crores kadawui projects haophokmi kahai chila shāhaira kha additional funding va mamima kala matailāk eina policy mathālāk eina semkahai chiwui vang ngateida budget mahaikhami hina program wui kaphā khuirā khamili kahap leingasaka da All Tribal Indigenous Peoples Organization of Manipur na hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Ukhrul District li NH 202 wui vang ngalei darkar sāya da ram kaikhawui leivābingna sorkarli ngalei mikakhavai DC na chizami haira. NH 202 semsangra da shongfa kilometer 04.200 eina haophoklaga kilometer 30.970 eina tangdawui vang ngalei mikakhavai kahāngna. Hāngda khalei chili Litan Sareikhong bazar pam 800 meter kāda mazangmana. Hiwui maram Central Sorkar Ministry of Road Transport and Highways na official gazette notification mishok kahaina chi. Shongfawui vang ngalei khuiki kachi kilometer 04.200 eina haophoklaga kilometer 30.970 eina tangda chi Zalengbung, Shangkai, Lamlai, Chingphei, Mongkot, Jepu, L Sareikhong, TM Kasom, Shokvao, Ramva, Lampui kala Shangshak Khunao, Finch Corner hikathā ramli zida khaleina. DC na mikashok chi khami athishurda ngalei kakhuiwui compensation Central Sorkarna deposit sāmi kahaina da hāng. Kala compensation chi mishok khavai sāzida khalei ramnaobingna bank account numbers submit sālu da competent authority na achā kachāng chishatmi kahaina da hāng. Kha ramnao kaikhana athumwui bank account mamisangmana kajila hāng. Hāngda khalei ngalei chi Central Government wui azingli leira kala chili khi hapkakhano leiva khangapai maleipaimara kajila hāng. National Highways Act 1956 wui athishurda shongfawui vang khuiki kaji ngaleiwui leivabingna competent authority li ngalei chi mikāhaolu da chizimihaira. Zimiksho 60 thangwui alungli ngalei chi mihaolu maningakha ngalei chi dandi eina surrender sāngasak haora da Ukhrulwui Deputy Commissioner IAS Krishna Kumar na achahon tarik 18 thang chizakhami mishoka. JNV Ramvali class 6 li mingchan sākhavai Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test JNVST kasāwui result shokhaira. Kha chili Ukhrul eina Kamjong districts wui katamnao 87 select sālaga Kamjongwui katamnao phangā mangna admission wui vang qualify sāda 32li reject sāhaira. Maram hi Tangkhul Katamnao Saklongna spot inquiry sāda chiwui reports la chitheimi kala JNV li tamkhavai kapangkakhui maram yaruina phap tāmeithei thangmeikhavai da eligibility criteria la phongmi. TKS Education Secretary Lummi Awungshi na kapikashok athishurda Navodaya Vidyalaya selection test li kathāda kapangkhui khala chilaga rural quota eina kathā candidate chi JNV khalei district chiwui ming sāphalungki kajina. Kala candidate china zangkhangai JNV khalei districts chili classes 3, 4 eina 5 hi sorkar la government aided maningakha recognized school li full academic session kuphai sāphalungki kajina da TKS na yaruili phongmi. JNVST 2022 li OBC katamnao select kasā khamashung theikhavai da Ukhrul eina Kamjong districts wui ZEOs na MES officials chihovāda spot inquiry la vākhui. ZEO office wui team li TKS ngasovāda JNV Ramvali class 6 tamkhavai kapangkhui khavai katamnaobingwui worshimli verification vāya da hāng. Athumna phākashok report athishurda Ukhrulwui eina OBC katamnao 14 selection li zangakha athumli reject sāser haowa. OBC candidates khamashung makhamashung check kasā chi achahon tarik 13 thang Asui Memorial School, Saint Paul kala Lambui High School hibing hili vākhayangna. 14wui ngachaili 11va academic session 2021 to 22 li admit sākahaibingna kha athumwui permanent address Ukhrul maningmana. Katamnao kathumwui maramva worshimwui record li mazangmana chi. Kamjongwui eina katamnao 23 selection li zanglaga phangā mang JNV Ramvali tamkhavai eligible sāya, 18li reject sākahaina. Reject kasā chi shini recognize makasā private schools wui katamnaona kaji hina maram sāda makakhuina chiya. Kala 11wui aming school enrollment list UDISE li mazangsāmana da reject sākahaina chiya. List chi ichichāshiwui school headmaster na mikakāna da hāng. Athumna phākashok report chi Ukhrul eina Kamjong ZEOs na JNV Ramvawui principal lila mivāda necessary action khuikhavai hāngkahaina. Michang mikhai masāla free and fair selection leingasaklu da ZEOs, SDOs kala principals bingli TKS na kapo sāi. Katamnaobingwui vang mashun kala khamashungwui vang nganingmichingra da TKS wui Education Secretary na kapishoka. Indo-Naga chān ngazek zatda khalei hi mangā vākhavai Prime Minister Modi na statesmanship chitheiphalungra kaji hāngda AFSPA la repeal sāphalungra da Naga Hoho na pohaira. Hiwui maram Naga Hoho na PM li memorandum misangda permanent solution thakta khuirākhavai peace process haokaphokli conditions kathum kaja chān ngazek chi unconditional ngasāra, chuimeikap kaji Prime Ministerial level li ngazekra kala chān ngazek India makhaning ngalei kateili khuikāra da 1997 li hāngkahai chi phaningungkhavai kapivai. Political solution khuirākhavai kasāli kachā environment khuirākhavai 1958 AFSPA hi Naga panda khalei apam saikorawui eina khuithuimi phalungra da Naga Hohona hāngsanga. Framework Agreement shoi sāda zingkum shini rāura kha issue va resolve masāla leida lei kaji hāngda India sorkarna framework chi otsak eina khalatshok haisā shi kaja solution thakmei samphang hairara kala Naganaobingna chihon kasāna da Naga Hohona hānga. Naganaobingwui alungli ara agreement wui ning khani leida lei. Akhana 2015 wui agreement, framework agreement kala akhana 2017 agreed position kaji hi hāngda Naga political issue solve sākida nganailāk eina leikasā chi ara katāva sāhaira da Naga Hoho memorandum chili maringkaphā phongshoka. Naga Hohona kahāng ridawui agreements 1947 wui Nine Points Agreement, Naga People Convention eina 1960 wui 16 Point Agreements kala 1975 Shillong Accord hikathā hina India eina Naganaobingwui alungli chingri kahai makhuirāmira thuwa kaji hi phaningkhui ngayiya. Naga issue solve kasāli ot mashokmana da theikahai ara shichinlui ka kaji hiva parties khaniwui alungli phap tākhangarok maningla ningmaong khangarok mataimei khavaina da Naga Hohona hānga. Chingri eina okthuirum khavai Framework Agreement wui athishurda solution khuikharā hi Naga Hohowui ningkachāngna da memorandum chili hāngsanga. NITI Aayog wui India Innovation Index li Manipurna atoli zangda lei. India Innovation Index kakathumwui edition wui North East and Hill States category li Manipurwui score 19.37 na mathāmeikap kaching sai. North Eastern and Hill States category li kazang states tharāwui average score 14.41 na kala Nagaland na score 11 mang samphangda list wui azeili zangda lei. Index chi aya NITI Aayog Vice Chairman Suman Bery na phongmi. Major states category wuili Karnataka na top ngasāluihaira kala Union Territories and City States category wuili Chandigarh na mathāmeikap kaching sai. Manipurwui score chi knowledge workers kala safety and legal environment wuili mathāmeikapta samphanga. Nagaland eina Tripura li talent mathāda mashichin kakhui human capital kala business environment makhamathā theikhuiya da innovation capabilities mapung phāda mashichin thura chi. North East and Hill States category li Assam na kachikoli zangda lei. India Innovation Index li NITI Aayog eina Institute for Competitiveness na kasemna. Index china India wui apam ngatateidali ningchuk khamathā innovation ecosystem kala performance yanglaga mathāmei khavai ngahān khangarok hi khuirāmi khavai kasāna. Kala chi apong ngatateidawuili mathākhamei yangngaroka. North Eastern and Hilly States bing investment wuili yangakha Arunachal Pradesh na mathāmeikap kakhaneli Manipur zangda lei. GSDP percentage wui eina R&D expenditure li yangakha Manipur na mathāmeikapta lei kala science, technology kala environment wui expenditure li yangakha Arunachal Pradesh na mathāmeikapa. Investment hi ram kateili yangakha North Eastern and Hilly States bingwui performance mamathā phutla lei. Nagaland, Tripura kala Meghalaya wui investment score 2.15, 1.32 kala 1.54 mangmana. Business environment lila North East and Hilly States kala Union Territories wui performance mamathāmana. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Manipur Plastic Policy 2022 wui regulatory framework kala action plan shurda single use plastic khamhaira kaji Ukhrul District Authority nala chishat mihaira. Sakkhamang shichin khavai plastic otyur khamhaokida single use plastic kasem khuikaung kahai, khayao khayor shikachin hi aja kachāngwui eina khamphok kahaina. Phākhamei environment wui vangda single use plastic khamkhavai kasāli yaruiwui ot ngarut khamataiya leida khamkakhuili Ukhrul District Administration na yaruiwui katom khamila poya. Manipur Plastic Policy 2022 wui azingli plastic otyur ban sākahai chi plastic thing kala airbuds, balloons wui plastic thing, plastic philan, candy sticks, ice cream sticks, decoration wui vang shikachin, polystyrene, thermocol plates, cups, glasses, forks, kapai, khainao, straw, trays, kashim sangkhavai khongli rom kashan, plastic kor, invitation cards, mei kachiwui akor, 100 microns li teokhamei plastic PVC banners hikathā hi ban sāhaira. Tara sangkhavai litre akha makaka PET maningakha PETE bottles la khamkahaili zanga. 120 microns li ngavākhamei plastic khaola khayon kachāngwui tarik 31 wui eina khamphok haora da hānga. Ban kasāli mashur kasābingli Manipur Plastic Policy 2022 wui athishurda penalty perpai. COVID-19 kakazā shimli ngahāda khalei cases chekchinlāk eina yangsangkhavai Centre na states kala Union Territories bingli chizamihaira. Kakazābingna shimli ngahāpamlila yarui mangarumkhavai chekchinda yangphalungda kala kakazā atam chāda theikhuikhavai rapid antigen test, home test kits shikachin maramlila theithangkhamei darkar sāya kaji hi hānga. States bingna surveillance zatda district alungli kashok severe acute respiratory illness kala influenza thāda kakazā cases thangthangwui report miphalungra kala chi genome sequencing wui vang INSACOG laboratories li chihovāki kachina. Union Health Secretary Rajesh Bhushan Kerala, West Bengal, Tamil Nadu, Maharashtra, Assam, Andhra Pradesh, Himachal Pradesh, Mizoram kala Arunachal Pradesh wui COVID angaret yangsangda review kazip apam akhali chizakhamina. States chiko chi COVID cases positivity rate chungsangda khalei apambingna. COVID case chungsangda khaleiwui ningkakharik phongshokda NITI Aayog Health Member Dr. Vinod Paul na kahāng, COVID hi kankahai maningmana kaji ithum mamalai phalungmara kala okathui apam ngatateidawui angaretli yanglaga ithum ning ngasharlāk eina leiphalungki kachina da hānga. Aruihon hi states 11li surveillance mamathāthura, testing kasāla mamathāmana kala vaccination na below average eina leida leida hibing hi mathāsang ngasak phalungra da hānga. Latluida chiwui khamataiya paobing. NDA wui Droupadi Murmu na maikhayā samphang haira. Thotchanli khare sāda tribal shanaona India wui President ngapham khuihaora. Go to Hills wui vang financial autonomy mikhavai pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāseranu.